Yigirmiden ziyade insan elâk oldı, yüzge yaqın Las-Vegasta yüz bergen atış neticesinde yaralandı. Bunı yerli şerif bildire. Belgisiz şahıs Mandalay Bay eglencelik kompleksiniñ binası yanında ateş açtı, anda muzıka festivali keçe edi. Ziyaretçilerden bazıları avtomat nevbetiniñ sedasını eşitkenleri aqqında bildire. Tezden politsiya vaqia yeriniñ etrafını sardı ve ücüm etken insannı atıp öldürdi. Nizam qoruyıcıları yardımcılarını qıdıra. Qıdıruvğa birden eki maşna ilân etilgen. Vaqia sebebinden Las-Vegasnıñ ava limanı bir saatten soñ çoq vaqıt devamında çalışmadı, şimdi seferlerniñ adiy rejimi tiklengen. Politsiya hadimlerini körgende, bir sekiz insan edi. Bizni mında havfsız yerge alıp çıqtılar. Aytqanları kibi, ücüm etken eki insan bar edi. Birisini o daqiqa endi atıp öldürgen ediler, ekincisi alâ da azatlıqtadır. Mında qorqmağa acet yoq, ğaliba, çünki etrafta endi politsiya çoq.